Al-khul'u. Nèka ghi. Al-khul'u, khulu'. Nèka hampir mungkin orèng kènto otabâ pasèra lo' toman mèreng istilah khulu' nèka. Khulu' nèka dhâ-padhâ'â bhâreng tellak. Cuman khulu' nèka bhidhâna ngombâl. Rèng binè' ngombâl ka sè lakè'. Mon bâdâ rèng binè' adhâbu ka sè lakè', "Ka', engko' tellak." Pas sè lakè' nellak, tellak biyasa. Mon sè binè' adhâbu, "Ka', engko' tellak," sampèyan èberri'na sepeda motor, maka nèka nyamana khulu'. Dhâddhi, mon è dhâlem tellak nèka nyebbhut ombâl, nyamana khulu'. Bisa jadi khulu' nèka solusi è dhâlem rumah tangga sè cekcok, otabâ sè binè' ta' patè kenceng bân lo' aladhin. Èngghi mon lakar lakèyan lo' bisa dipaksakan rumah tangga, misalkan, lakar la lo' bisa, cè' lo' bisana, atokaran bân lo' sarmo, la lo' bisa abeccè', pas sè binè' mènta tellak kalabân ngombâl, maka nèka nyamana khulu'. Èngghi hokomma lo' ponapa? Lo' ponapa, rè? Dalilla lakar bâdâ dhâri Qur'an bân dhâri hadis. Dhâddhi, nè'-binè' mè' pola lo' toman mèreng istilah khulu', la samangkèn mèreng khulu'. Terkadang bâdâ orèng sè ngakabintek ngètek, istillah. Orèng kabintek ngètek angghep saompama ngangghuy cara sè sah. Saamponna cara sah, bit-kabit, bit-kabit, pas rosak, cekcok. Terkadang sè lakè' lo' abhâlânjhâi, lo' ngèngonè, lo' ngapolong, tapè sè binè' mènta tellak, pas sè lakè' adhâbu, "Makè bilâ lo' ètellakâ." Nah, nèka tambah berrâ'. Ta' èbhâlânjhâi, ta' èkapolong, tapè adhâbu, "Makè bilâ lo' ètellakâ." Dhâddhi, mon dalam kondisi nga' nèka, sè binè' bisa endâ' rogi. "Kaulâ kor tellak, Ka', sampèyan èmellèyaghina sepeda motor." Lah, nèka nyamana khulu'. Pembahasanna lanjhâng sè dâlem kètab Bughiyah akadhiyâ sampè' pa' lèmpèr. Pa' lèmpèr. Anapa mè' èsyarè'attaghi khulu'? Èsyarè'attaghi khulu', ollè khulu'. Èngghi rèng lakè' malè lo' rogi. Lambâ' rèng lakè' sè arajhi kan lowang mas kabin, lowang lamaran, lowang brâghât. Dhâddhi mè' tako' bâdâ na'-kana' dâ' ngodâdhân nèka, santrè dâ' ngodâdhân abhâkalan lowang. Nyalènè dân tellasan lowang. Sampè' apolong lowang brâghât, lowang lamaran, lowang sakabinna. Ternyata sè ngapolong sè binè' lo' aladhin. Sè binè' lo' arabât. Sè lakè' tong-bitongan biaya lowang bânnya' molaè dâri sè tan-pèntan. Sè binè' lo' aladhin, cè' lo' kencengnga. Nah, ka dhâbuna sè lakè', lo' nellaghâ, makè bilâ lo' ètellaghâ. Ta' apolong, tapè ta' atellak. Sè lakè' lo' nellaghâ. Èngghi di-budina sè binè' otabâ mattowana sè adhâbu, "Cong, kor tellak tang ana'," ca'na mattowana. Èberri'na pèssè 50 juta. Lah nèka nyamana khulu'. Dhâddhi rèng lakè' malè lo' rogi, ponapa sè amodal sè abinè, maka samangkèn tellaghâ èombhâlin. Bâdâ'â toman? Tadâ', ghi. Tadâ' nèka napa kèn misalkan lo' toman mèreng bab khulu', napa kèn macem apa kèn lo' pantes kantana? Lo' pantes kantana lak-tellak ghi' èombhâlin. Tapè ca'èpon ghi' bhuru ampo bâdâ nèka rèng binè' sè, rèng binè' lo' ghellem arabât ka sè lakè', terros ca'na sè lakè' makè bilâ ta' ètellaghâ. Ta' apa-apa saran, yâ. Ca'na sè lakè' makè bilâ lo' ètellaghâ, berarti sarè sè binè' lo' nèngalè ollè, jhâ' lo' ètellak. Adi-budina ngangghuy solusi khulu'. Dhâddhi khulu', mè' nyamaè khulu', khulu' nèka ma'nana aleppas. Dhâddhi kan ibarataghi suami istri nèka è Qur'an kan, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Lakè binè nèka bagaikan pakaian. Dhâddhi bagaikan pakaian, nalèkana èleppas berarti khola'ah nèka ma'nana ngokkal. Dhâddhi ngokkal hubungan suami istri. Èpadâ'aghi bhâreng ngokkal kalambhi. Otabâ sè kodhâ nebbhus. Nebbhus. Khulu' nèka istilah fikkina, terros dalil sè Qur'an aslina iftadat. Ma'nana nebbhus. Sè Qur'an lafadhâ, "Fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi maftadat bih." Dhâddhi, nèka rèng seppo kodhu onèng bab khulu' nèka. Saompama sè kaduwâ sè ngodâ la padâ lo' beccè', sè kaduwâ la lo' nèng tarowan lo' beccè'. Tapè sè lakè' lo' ghellem nellak, sè binè' lo' arabân. Sè lakè' lo' ghellem nellak, sè binè' lo' aladhin. Sè lakè' lo' ghellem nellak, sè binè' lo' aladhin. Nèka nyamana la yuqima hududallah, padâ lo' alaksana'aghi parèntana Allah. Maka, "Fala junaha alaikum," tadâ' dhusa, "fi maftadat bi," nalèkana ngangghuy cara nebbhus. Dhâddhi sè binè' nebbhus, "Ka', kor engko' tellak, èombhâlâ 10 juta." Lah, nèka nyamana khulu'. Dhâddhi, ca'èpon ghellâ' mon nèka kènto, misalkan tako' bâdâ la-bhâlâ rumah tangga ca'èpon ghi' bhuru la rosak nga' ghi' bhuru bân dhâddhi solusi akhulu', èngghi lo' ponapa. Ca'èpon ghellâ' lo' pantes polana rèng lakè' sanyatana bânnè ombhâl, ponapa ghi' ghânti rugi lambâ' sè amantanan, molaè dhâri mar-lamar, tan-pèntan, mar-lamar, bhârâghât, sampè' mas kabin. Bhâreng sè aghâbây acara, rè kan. Dhâddhi, mon pahalè sabulân, 2 bulân sè binè' lo' endâ'. Sè lakè' la padâ lo' kenceng polana sè binè' la lo' cinta. Ètong-bitong ekonomi, rogi pèssè polowan juta. Ya mènta tellak ka sè binè', "Lè', aghulu engko', Lè'. Kor sampèyan majâr 50 juta ètellak, yâ." Ah, sè binè' pas ghellem. Ah, nèka nyamana khulu'. È kènto ca'èpon ghi' bhuru lo' toman bâdâ. Engko' kaulâ bânnya' pertanyaan-pertanyaan orèng ngabin tek-ngètek, kissa. Orèng kabin tek-ngètek sè dhi-budhina sè la rosak, èngghi pajhi bhuru bi' sè lakè' èdina'aghi iyâ bâriyâ. Sè binè' lo' ètellak tapè èdina'aghi. Pan mènta tellak makè bilâ lo' ètellak. Makè bilâ lo' ètellak ya pas palang lo' nèng alakè polè. Alakè polè paghun nyama dhi' lakè, tapè lakè tadâ'. Dhâddhi carana aghulu, rèng binè' mon terro leppasa dhâri rèng lakè' sè lo' èkasennengngè, carana aghulu. Nèka bâdâ carètana lambâ' sahabat sè lakè' nyamana Tsabit bin Qais. Sè lakè' Tsabit bin Qais nèka rajina alapor dâ' Rasulullah, jhâ' saongghuna raji nèka la lo' kowat apolong bhâreng Tsabit bin Qais. Mungkin soleh bân ibadana Tsabit bin Qais kaulâ ngakonè dhâbuna rajina. Kèng kaulâ dhibi' tako' lo' sabbhâr. Artèna polana la cè' lo' sennengnga. Cè' ta' sennengnga sè binè'. Tsabit bin Qais mungkin orèngnga soleh, soleh, mungkin orèng ibadah, ibadah. Tapè kaulâ mon jhâ' apolonga tako' kaulâ lo' sabbhâr, tako' kaulâ lo' aladhin. Sè binè' lo' cinta rè kan. Lah dhâbuna Rasulullah, carana mon terro anu, pabâli mas kabinna. Lambâ' mas kabinna kebbhunna korma. Kebbhunna korma. Nah, dhâddhi soro pabâli, mon mènta'a tellak, pabâli kebbhunna kormana. Lah, pas ètarèk ka Zaid bin Sabit, ghellem narèma kebbhunna kormana, pas binèna tellak, Zaid bin Sabit ghellem. Sabit bin Qais, bânnè Zaid bin Sabit, Sabit bin Qais. Dhâddhi terjadi khulu'-khulu' nèka. È Qur'an jhughân ca'èpon ghellâ', "Fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fima iftadat bih." Dhâddhi akhulu' nyamana. Bânnè aghulu' kana. Khulu'. Khulu'. Istilah khulu'. Dhâddhi khulu' nèka, anu, dhâ-padâ bhâreng tellak. Cuman bhidhâna mon tellak bisa rujuk, mon khulu' lo' bisa rujuk. Sè penting diperhatikan nèka khulu' lo' bisa rujuk. Nyamana ba'in suro. Dhâddhi tellak nèka bârna tello'. Bârna tello'. Tellak biyasa ghi' sèttong otabâ ghi' duwâ'. Mangkèn laghi ghi' lo'. Tellak nèka bâdâ tello'. Tellak biyasa kissa mon ghi' ollè sèttong kan ollè aruju'. Ollè duwâ' ollè aruju'. Bâru ollè tello', lo' ollè abâli polè, nyamana kissa ba'in kubro. Sè naghi muhallil, ba'in kubro. Lah, mon khulu' nèka ba'in sughra. Artèna makè ollè sakalèyan, lo' lè aruju'. Mon ghi' terro polè, cè' mon ka' segi buru pertanyaan. Mon terro abâli polè, akad polè. Dhâddhi sè dhâmmangan, lo' kodhu muhallil, kèng cokop akad polè. Dhâddhi saompama bâdâ rèng lakè binè atellak ngangghuy cara khulu'. Pas ternyata kasta, aruju'â, lo' bisa aruju', mon abâliyâ kodhu ngangghuy akad polè. Mon akad polè èngghi kodhu bâdâ walina polè, kodhu bâdâ saksèna, sè binè' kodhu ghellem, kodhu mas kabin polè. Anapa mè' lo' bisa ruju' è dâlem khulu'? Yâ, cè' mon ghellâ' sè binè' kan la nebbhus. Karè majâr 50 juta mon pas èruju' kan pas rogi. Cè' sè binè', "Nèka, Ka', kaulâ kor tellak, sampèyan bherri'na pèssè 50 juta." Marè majâr. Ternyata marè majâr pèssè lakè', pan marè ngala' pèssè pas aruju'. Ta' pas rogi sè binè'. Nah, dhâddhi kalan lo' ollè ruju' nga' nèka. Dhâddhi, cè' mon ghi' bhuru, bhidhâna tellak khulu' nèka lo' bisa ruju', sanajjhân ghi' sèttong otabâ ghi' duwâ'. Mon saompama kasta, mon abâliyâ polè, akad polè. Mon tellak biyasa, sèttong pas kasta ghi' bisa aruju' salama è dâlem iddah. Du kalè kasta ghi' bisa aruju' salama è dâlem iddah. Bâru' tello kalè ba'in kubra kodhu ngangghuy muhallil. Dhâddhi khulu' nèka nyamana ba'in sughra. Tolès dhing santrè jiyâ, kètabbhâ khulu' nyamana ba'in sughra. Mon tellak tello sè kodhu muhallil nyamana ba'in kubra. Mon khulu' ghi' sakalèyan du kalè nyamana ba'in sughra. Yâ mon la tello dhâddhi kubra. Khulu' nèka padâna tellak, ngorangè ka tellak jhughân. Tellak rèng lakè' bângkèdhâ kan tello'. Dhâddhi saompama toman akhulu' sakalèyan, tellak biyasa sakalèyan, berarti ampon ollè duwâ'. Dhâddhi khulu' nèka padâ ngorangè bitongnga tellak. Marè akhulu' sakalèyan, marè atellak biyasa sakalèyan, berarti la duwâ'. Dhâddhi, khulu' bân tellak dhâ-padâ'â. Dhâ-padâ'â. Kèng bâdâ laènna ghellâ' ngombâl bân makè sakalèyan lo' bisa aruju', mon abâliyâ polè kodhu akad polè. Ghi' bâdâ sè laèn polè, sè laèn. Pas bâdâ kantana orèng ata'lèk sanèka. Ata'lèk tellak tello' ka binèna. Ngangghuy solusi khulu'. Bâdâ orèng ata'lèk ka binèna sanèka. "Kakè, Lè', mon molè ka Madhurâ, ètellak tello' bi' engko'," èkowa. "Kakè mon molè ka Madhurâ, ètellak tello' bi' engko'." Nèka kan èta'lèk. Mon sè binè' molè ka Madhurâ, ghân dâpa' ka Madhurâ, otomatis dhâddhi tellak tello'. Mon nèka èdhâbuwâghi è Jakarta, tettep orèng nèka bhâkal molè ka Madhurâ. Pas dâ' napa sè lo' molèya? Arè ghi' mon pas molè katellak tello'. Kowadhâ neng Jakarta tok, tellasan ta' mam-palèman. Maka carana akhulu'. Teppa'na buru nèka. Marèna èdhâbuwâghin, "Kakè, Lè', mon molè ka Madhurâ, tellak tello'." Lha nèka, cèpon ghi' buru, bilâ saos rèng binè' nèka molè ka Madhurâ, terjadi tellak tello'. Sè terro lepas dâri ocabhân tellak tello' nèka dâ' napa? Sè terro bebas, sè terro salamet, terro lo' tello'a. Akhulu'. Akhulu'. Dhâddhi sè lakè' samangkèn marèna ngoca' nga' ghellâ', la dâ' burungan. Oca' ghellâ' kissa sampèyan mon molè ka Madhurâ tellak tello' nèka dâ' burungan. La kaburung, Ka', lo' bisa. Tettep la marè dhâbuwâghi pan molè ka Madhurâ budiyân, makè taon 3000 budiyân, samangkèn ghi' 2022, sampè' 2100 pagghun terjadi. Lah, sè terro lo' terjadi, yâ, akhulu'. Akhulu' sanèka, kan. "Lè', bi' engko' kakè sè ta' ètellagâ kor majâr 1 juta." Nah, cèpon ghellâ' tellak ngangghuy ombâl. "Bi' engko' kakè tellagâ sè ta' tellak sèttong kor majâr 1 juta." Pas sè binè' majâr ongghu 1 juta. Berarti nèka kan ampon terjadi tellak sèttong kalabân cara khulu'. Marèna tellak khulu' majâr 1 juta nèka pas palèman ka Madhurâ. Lah, sè palèman ka Madhurâ nèka janjin dhâbu ghellâ' kissa lobâr. Salamet dâri dhâbuwân ghellâ', mon molè ka Madhurâ kakè tellak tello'. Mon lo' sala paham kaulâ nga' nèka katerrangan. Dhâddhi mon lo' aghulu buru nèka tellak tello' budiyân sè palèman. Mon aghulu nga' ghi' buru, kan lowang tellak nèng sèttong. Dhâddhi, ca'na buru pan palèman ka Madhurâ, ponapa sè èjhânjhiyaghi sabbhân lo' tomèbâ. Polana la marè kalabân tellak khulu'. Coma ghellâ' dâpa' ka Madhurâ laghi' kabin, kabin polè. Dhâddhi, ghi' andi' kasempadhân duwâ'. Karè duwâ'. Èngghi mon mator padâ salamet lo' aniyat. Èngghi. Umpamana iwad nèka dâri orèng laèn. Padâ. Makana ghellâ' èconto'aghi kan mattowana. Mattowa cè' lo' sennengnga ka manto kan tana. Jhelling ghulina manto mè' la ka bârâ' ka tèmor, ka Tangkrennong, la ta' senneng sakalè mattowa ka manto. Sala ana' ta' èpabhunga, manto ka bârâ' ka tèmor dâ' bâdhina. Padhi-budhina ca'èpon mattowa, "Cong, la tellak tang ana' jâ, Cong. Kakè mon bângal nellak tang ana' jâ, Cong. Kakè mellèaghina motor, pas mangkat," kowa. "Tellak tang ana', Cong, pas kakè mellèaghina motor, pas mangkat." Lah nèka khulu', artèna manto sè nellak èombâlin sepeda motor. Dhâddhi rèng sè ngombâl nèka baik sè binè' otabâ mattowana otabâ èpèra otabâ rèng laèn padâ. Padâ. Padâ anyama khulu'. Sè pentèng sè lakè' narèma jhâ' abâ'na nellagâ kalabân èombâlin. Enta sè ngombâl nèka sè binè' sè adhâbu, "Ghulâ kor tellak, Ka', mas kabinna lambâ' emmas kabbhi pabâliyâ." Otabâ mattowana, "Tang ana', Cong, la tellak bi' kakè, kakè mellèaghina roma pas nyèngghâ dârina," paè kowa kan. Otabâ bi' èpèra, bi' sapopona, otabâ bi' sè laèn. Padâ anyama khulu'. Dhâddhi jelas bab khulu'. Mungkin ca'èpon ghi' buru kantha cè' malarat bab tellak, la lo' atellak. Makè sè radâ anèyat atellak. Ghi' buru ghulâ rè maghrib bâdâ WA, bâdâ orèng lo' sengaja nellak pètto' ka binèna. Dhâddhi sanapa nè? Dhâddhi pètto'. Mazhab empa' nèka sepakat, mon mazhab empa' sepakat, artèna èngghi dâri pendapatta tabi'in bân sahabat. Mon adhâbu tello', èngghi tomèbâ tello'. Adhâbu 10, buruna ka tello'. Makè adhâbu 100, buruna tello'. Mon adhâbu tong, èngghi tong. Adhâbu duwâ', duwâ'. Adhâbu tello', tello'. Mon sama adhâbu lebbi dâri tello', adhâbu kakè tellak 100, èngghi buruna ka tello'. Jhâ' ghâbây ghâjâ. Al-khul'u, dhâddhi khul'u ma'nana khulu'. Lakar khulu' nèka macemma lo' toman èpèrèng. Seakan-akan orèng nèka lo' toman mèrèng hokomma khulu'. Dhâddhi khulu' kadhi napa hokomma ca'èpon ghellâ', èngghi lo' ponapa, bân rèng binè' lo' dhusa. Sopama sè binè' lakar la ka sè lakè', sè lakè' kantana lo' ibâdâ, sè binè' ibâdâ. Sè lakè' kantana nokolan. Sè lakè' nokolan, pas sè binè' mènta khulu'. Karna sè lakè' nokolan, sè binè' mènta khulu'. Maka lo' ponapa? Al-khul'u, bismillahirrahmanirrahim. Al-khul'u mas'alatun. Nèka jeneng Kitab Bughiyah, ghi. Kitab Bughiyah ca'èpon sabbhân lo' nerrangaghin ponapa definisina khulu' bhâreng kalabân rinci, langsung nyebbhuttaghi masalah-masalah. Dhâddhi, lagi buru lastarè terrangaghi masalah khulu'. Nah, samangkèn masalah pertama. Idda'a thalaqats tsalatsa bi'iwadin. Idda'a ngako pasèra rèng lakè' at-thalaqats tsalatsa dâ' tellak tello'. Bi'iwadin kalabân ombâl. Fa angkarat, maka ngèngkarèn pasèra rèng binè', al-iwadha dâ' ombâl. Anèka lo' padâ dhâbuwân. Ca'èpon sè lakè' lo' padâ bhâreng ca'èpon sè binè'. Bâdâ rèng lakè' atellagân malemma, tellak tello'. Sè samangkèn akabhâr, ca'na sè lakè', "Engko' sè nellak tello' juwa èombâlin 5 juta." Ca'na sè binè', "Enjâ' nellak tello' biyasa, adâ' ombâlân 5 juta." Ca'èpon sè lakè' sè nellak tello' kèng polana èombâli 5 juta. Ca'na sè binè', "Tellak biyasa, adâ' ombâlân." Maka nèka laporraghi ka kalèbun, malè lo' Atokar. Sè mennangaghi sèra, halafat. Maka asompa pasèra? Rèng binè'. Sè binè' nèka sè èsompa kaadâ'. Sè binè' mon bhâkal asompa, jhâ' saongghuna sè lakè' nellak ghulâ, tellak tello, bân lo' pakè ombhâlân. Maka sè binè' asompa, "Billahi, rèng lakè' ghulâ nellak ghulâ nellak tello, bân ghulâ lo' asanggup ombhâlân." Berarti mon lo' pakè ombhâlân, tellak biyasa. Wa waqa'at bân tomèbâ, ats-tsalatsu, ponapa tellak tello. Hokom tellak tellak tello, kèng sè lakè' lo' berhak mènta 5 juta, polana sè binè' bângal asompa, jhâ' saongghuna nèka tellak biyasa, sè lakè' lo' ollè 5 juta. Saompama cekcok rèken, can sè lakè', "Engko' sè nellak, Lè', polana bi' kakè èjhânjhi'i 10 juta." Can sè binè', "Engko' kan ngoca' nèng 1 juta, Ka'." Ah, itu berarti sè èsompa sè binè'. Jhâ' saongghuna sè binè' sè adhâbu mènta tellak khulu' nèng 1 juta. Mon lakar terjadi, maka tellakka terjadi, bân sè wajib berarti nèng 1 juta. Ca'na sè lakè' 10 juta. Padahal ca'na ini, ca'na sè lakè' bâdâ ombhâl, ca'na sè binè' tadâ' ombhâl. Maka mon tellakka èngghi terjadi, ombhâl, ca'na sè binè' asompa lakar lo' asanggup ombhâl, maka berarti lo' nangghing ombhâl. Mu'akhadzatan, karna mondhut otabâ ngokom, ngokom, èokom. Mu'akhadzatan, karna ngokom, lahu, dâ' sè lakè', bi iqrarihi, kalabân pangakonna sè lakè'. Pangakonna sè lakè' bahwa sè lakè' marè nellak tello. Mu'akhadzatan, karna ngokom, lahu, dâ' sè lakè', bi iqrarihi, kalabân iqrarra sè lakè'. Wala mala, bân tadâ' arta. Artèna sè lakè' lo' berhak nuntut mènta ombhâl sè ghi' buru 5 juta. Polana ca'na sè binè' lakar lo' sanggup ombhâl engko'. Wala mala. Li'annal asla, karna saongghuna sè asli, otabâ karna saongghuna hokom asal, adamuhu, panèka tadâ'eng mala. Adamuhu, panèka tadâ'eng mala. Na'am, èngghi, in aqama, lamon ajumennengngaghi pasèra rèng lakè', pasèra lakè. Lamon ajumennengngaghi pasèra lakè bayyinatan dâ' saksè. Oh, bâdâ saksèna, Lè', engko' teppangan, Lè', engko' sè nellak kakè nellak tello' jâ, Lè', polana mèreng sampèyan sè adhâbu, èombhâlâ 10 juta. Ternyata bâdâ saksèna, èparra kantana. Walau syahidan wa yaminan, sanajjân saksè sèttong bân sompa sèttong. Sè lakè' andi' saksè, maka mennang, sabata, maka tettep al-malu ponapa? Arta. Sabata, maka tettep al-malu ponapa? Arta. Mon sè lakè' andi' saksè, mennang sè lakè', berhak nuntut ombhâl sè èsanggupaghi. Mon ca'na ghellâ' sè terjadi è zamanna sahabat, sè èsanggupaghi adalah ponapa lambâ' sè èbâdhi mas kabin. Sanyatana sobung okoran, lo' kodhu saokoran mas kabin. Mas kabinna lambâ' 500, pas ombhâlla khulu' lo' kodhu 500, lebbi modâ padâ, lebbi larang padâ. Jelas, ghi, bab khulu', ghi? Tako' sala paham polana kènto lo' toman bâdâ. As-sighatu sighat. Sighatta khulu' nèka napa? Èngghi bi' kaulâ ghellâ' la èconto'aghi ca' Madhurâ nèka. Sè binè' adhâbu, "Ka', tellak engko' èombhâlla 1 juta." Lah nèka nyamana khulu'. Jhâ' bânnè rèng Arab, la lo' ngangghuy bahasa Arab. Otabâ sè lakè' adhâbu ka sè binè', "Lè', kakè ètellaghi kor bângal majâr 1 juta." Lah nèka nyamana khulu'. Nyamana sighat. Mon lo' nyebbhut ombhâl, berarti tellak biyasa. Mon lo' nyebbhut ombhâl, berarti tellak biyasa. As-sighatu sighat. Oh, sighat cè' malarat. Ta'liqut thalaqi. Mas'alatun sighat. Ta'liqut thalaqi, dhinèng na'lèk tellak. Bil i'tha'i, kalabân aparèng. Ca'èpon ghellâ', kakè ètellak ghellâ', kor engko' berri' pèssè. Ah, nyamana i'tha'. Wan nadzri, bân nadzar. Wad dhamani, bân dhaman. Dhaman. Nangghung ma'nana dhaman. Wa nahwil ibra'i, bân sapadâna ibra'. Ibra' nèka abebasaghi. Misalkan mas kabinna èotang. Lambâ' sè akabin, mas kabin 2 juta èotang. Mas kabin 2 juta èotang, ternyata apolong ollè samènggu, 2 mènggu, ollè sabulân, lo' kabecce'an. Mas kabin 2 juta ghi' lo' majâr. Pas sè lakè' adhâbu, "Lè', kor engko' mas kabinna bebasaghi sampèyan jhâ' ghi' mènta, kakè ètellak." Lè, nèka nyamana berarti termasuk khulu'. Seakan-akan sè 2 juta itu adalah ombâl. Dhâddhi sè lakè' sè nellak, èombâlin, èbebasaghin dâri otang mas kabin sè 2 juta. Wa kadza, bân sapanèka jhughân al-iqbadu, iqbad, ma'nana nampanaghi, nampanaghi, nampanin, nampanaghi. In qusida, lamon èsajjhâ. Bânnè wa kadzal iqbadu. Wa nahwul ibra'il iqbadu. Èngghi la padâ. Wa nahwul ibra'i, bân panèka, ten sanèka kèlè. Lumangkèn. Ta'liqut thalaqi bil i'tha'i wan nadzri wad dhamani. Wa nahwil ibra'i. Ghâdhuwân wa kadzal iqbadu. Mon ghâdhuwân sampèyan? Dâri sanèka diadâ'aghi wan nadzri wad dhamani. Mon nga' nèka berarti anu nèka. Mon ghâdhuwân nahwi nèka kan atop kaadâ', bil i'tha'i wan nadzri wad dhamani wa nahwil ibra'i. Kèng korang wa kadzal iqbadu. Korang wa kadza saos, tambahi wa kadza. Wa nahwil ibra'i, bân sapadâna ibra'. Wa kadzal iqbadu. Bân sapanèka jhughân iqbadu, nampanaghi. In qusida, lamon èsajjhâ bihi kalabân iqbad, at-tamliku, manapa tamlik. Bismillah. Tamlik nèka amèlikaghi. Fa in kana, maka lamon bâdâ panapa ta'lik. Binahwi mata, panèka kalabân sapadâna lafat mata. Nèka bhâsa Arab rèken. Au ayyi waqtin, otabâ ayyi waqtin. Mata nèka ma'nana bilâ'â saos. Ayyi waqtin jhughân bilâ'â saos. Au mahma jhughân bilâ'â saos. Fahuwa, maka dhinèng ka'dhissa' ta'lik alat tarakhi, panèka atas santai. Santai. Artèna santai bilâ'â saos. Mata wujida, bilâ èpangghi, al-mu'allaqu alaihi, ponapa bhârâng sè èghântongaghi. Bhârâng sè èghântongaghi ghellâ' sè èta'lekaghi. Tolakot, tolukot biyasana. Maka katellak pasèra rèng binè'. Èngghi mu'allaqu alaih ma'nana bhârâng sè èghântongaghi. Temane sèrèngnga ca'na Madhurâna. Wujida nalèkana èpangghi al-mu'allaqu alaih, ponapa bhârâng sè èghântongaghi alaihi atas al, sanèka biyasana. Al-mu'allaqu alaih bhârâng sè èghântongaghi alaihi atas al. Tolakot otabâ tolukot, maka katellak pasèra rèng binè'. Mon ca' Arab ghi' bâdâ in ma'nana lamon. Idza ma'nana lamon kèya. Mata ma'nana bilâ'â saos. Mon ca' Madhurâna intina mon sanèka ka sè binè'. Kakè lè' mon molè ka romana ètellak. Lah nèka mon dhâbu emmon, lah jhâ' ca' Madhurâ, mon jhâ' ca' Arab laèn ma'na nèka, ngangghuy idza, ngangghuy in, ngangghuy mata, laèn. Rèng Madhurâ pas campur, kakè mon molè ka romana mattowana, kakè mon molè ka romana lè' ètellak bi' ko' paèkowa. Samangkèn lo' molè, du malem lo' molè. Sè ngolè sataon pas molè. Lah nèka jhârângan bhâsa Madhurâ jiyâ pon buru sobung anona. Mon jhâ' sakèng ca' Arab nèka bâdâ bhidhâna, ngangghuy in napa ngangghuy mata. Mon in, in tarji' ila baitiki, in tarji'i ila baitiki, in tarji'i ila baitiki, fa anti thalikun. Mon kakè molè ka romana, kakè ètellak. Mon ngangghuy in, nèka mon sè katellak, mon molè samangkèn. Mungkin molè lagghu', lo' katellak. Mon ngangghuy in. Mon ngangghuy mata, mata, ayyu waqtin, otabâ mahma, nèka palèman bilâ saos sè binè', maka terjadi tellak. Dhâddhi bâdâ bhidhâna huruf-huruf mon è dâlem bhâsa Arab. Mata, ayyi waqtin, mahma, fahuwa ala tarakhi. Artèna ala tarakhi nèka santai, artèna sampè' bilâ saos hokomma pagghun. Dhâddhi mon bâdâ rèng lakè' adhâbu ka sè binè' nga' ghi' bhuru ngangghuy mata otabâ waqtin otabâ mahma, bilâ saos, Lè', sampèyan majâr ka ghulâ 10 juta, maka kakè ètellak. Lah, nèka saompama sè majâr samènggu aghi', maka pan majâr terjadi tellak. Bân polana nyebbhut ombâl, nyamana tellak khulu'. Au bi in, otabâ kalabân in. Wa idza, bân idza. Mon ngangghuy ca' Arab ngangghuy in bhâreng idza, fa'alal fauri, maka atas dhuliyân. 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 Saompama rèng lakè' adhâbu ka binèna, "Kakè mon ka pasar, Lè'." Lo' èbâghi ka pasar kanana. "Kakè mon pas bângal ka pasar, kakè mon ka pasar, kakè ètellak." Lè', sampè' bilâ sè pagghun lo' ollè ka pasar? Èdhâbuwâghi samangkèn, "Kakè mon ka pasar, kakè ètellak." Maka sampè' bilâ sè pas lo' ka pasar arèya kan? Mon ca' Madhurâ, pa' lo' èpangghi bâtes. Pastè ka pasar sèttong arè budiyân. Mon pa' ka pasar terjadi tellak. Nah, dhâddhi mon ca' Arab, mon ngangghuy in, in tadhhabi ila suq, mon sampèyan mangkat ka pasar, maka kakè ètellak. Lah, itu samangkèn. Saompama ka pasar lagghu', adâ' hokomma. Mon ngangghuy in, bhâreng idza. Intina, in bhâreng idza alal faur, untuk samangkèn. Mon ngangghuy mata, ayyu waqtin bhâreng mahma, maka untuk budiyân pagghun terjadi. Dhâddhi, bhidhâna nèka. Hadza, dhinèng panèka, hadza, dhinèng panèka, au bi in wa idza fa'alal faur, illam tadkhul, panèka lamon ta' maso' alaiha atas sadhâjâna kissa, mata, ayyu waqtin, mahma, in, idza. Lam ponapa? Lam. Huruf lam. Ma'nana lam kan ta'. Cèpon ghi' bhuru contona kan, mon sampèyan palèman. Mon sè samangkèn, mon sampèyan ta' palèman. Mon kakè lo' anu, Lè', mon kakè lo' anu, kakè ètellak, Lè', bâdâ lo', bâdâ lam. Wa illa bân lamon bhunten, fal jami'u maka dhinèng sadhâjâna alal fauri, panèka atas dhuliyân. Fal jami'u maka dhinèng sadhâjâna alal fauri panèka atas dhuliyân. Artèna hokomma hokom samangkèn. Saompama rèng lakè' dâteng dâri alako, lapar. Dâpa' ka compo' lo' mangghi nasè'. Padhâbu ka sè binè', "Mon kakè lo' atana', Lè', kakè ètellak. Mon kakè lo' atana', kakè ètellak." Maka kodhu dhuli atana'. Kodhu dhuli atana'. Artèna fa'alal fauri, maka dhuli, dhuliyân. Fal jami' maka dhinèng sadhâjâna alal fauri, panèka atas dhuliyân. Jhâ' biyasa'aghi kè lakè' abu-dhâbu nga' ghi' bhuru nèka. Nèka kèng nyontowaghi kètab, nyatana ruwet, bhender dhâbuna Ka' Basi ghellâ'. Pacè' ruwet ghi' bâdâ in, bâdâ idza, bâdâ sè pakè lam, pan bâdâ lam hokomma obâ polè. Sèra sè norana nèka, orèng ghel-pegghel ta' enga' ghânèka rèng kan. Cè' ghenna' berarti èlmo bhâsa Arab ta' ènggi. Dhâddhi nahwu sè èajhârraghi è sakola'an, mata, mahma, in, idza. Ternyata buruna è dâlem bab fikih nga' rèya. Ètambâi lam, aobâ hokom. Ala tarokhi, alal fauri, ana bârna. Illa in angèng in, fa'ala tarokhi, maka atas tarokhi. Bâdâ rèng lakè' è Jakarta lakè' binè'. Sè lakè' palèmana ka Madhurâ. Sè binè' lo' palèmana. Sè binè' lo' kenceng sè palèmana. Sè lakè' palèmana. Pas sè lakè' adhâbu, "Kakè lè' mon lo' noro', ètellak." Maka alal fauri wajib noro'. Kakè lè' mon lo' noro' ètellak. Ternyata lo' noro', molèya lagghu', pagghun katellak, jhârengan pakè'in, kakè mon lo' noro'. Kakè mon lo' noro', bâdâ lam ghellâ', bâdâ lo'. Engko' molèya satèya lè'. Engko' lo' molèya, Ka'. Kèng kakè mon lo' noro' satèya. Mon kakè lo' noro' satèya, ètellak. Maka kodhu dhuli noro'. Cè' ruwet aja, Bang Guru. Illa in fa'alat tarokhi, maka atas tarokhi. Ya, samangkèn abâlik. In ghellâ' alal faur. Sè pas lam aobâ tarokhi. Abâli ka khulu' polè ghellâ'. Intina tellak khulu' nèka rèng lakè' nellak binèna kalabân ngombâl. Sè binè' kèng narè, tellak nèka tetep dhâri rèng lakè'. Sè binè' kèng narè, "Ka', sampèyan poron, Ka'." "Napa, Lè'?" "Kaulâ mènta'a tellak, sampèyan bi' kaulâ èmellèyaghina mobil." Ah, nèka sè binè' narè nyamana, matabâr. Lè', keputusan dhâri sè lakè'. Mon sè lakè' adhâbu, "Iyâ, Lè', bi' engko' kakè ètellak, engko' ombâli mobil." Maka nèka nyamana terjadi khulu'. Sè terrangaghi kènto khulu' nèka sè mubah, artèna bilâ khulu' nèka mubah, "Ay yakhafaz zaujani aw ahaduhuma alla yuqima hududallah." Artèna misalkan sè binè' otabâ sè lakè' tako' lo' ajumennengngaghi kawâjibhân. Sè binè' lo' aladhin. Artèna lo' aladhin, kapolong tèdung lo' ghellem. Maka nèka mon saompama akhulu' bhâi lo' parapa. Akhulu'. Nomor dua, an takrahaz zaujatu min zaujiha sulukan, imma li su'i khuluqihi, wa imma li su'i fi'lihi, wa imma li qillati dinihi. Rèng binè' akhulu' ka lakèna, nomor sèttong karna su'i khuluqihi, jhubâ' akhlakka. Sè lakè' nakal, lo' lumalako kancana kona mattowa. Otabâ sè lakè' langka ka mattowana. Wa imma li su'i fi'lihi, otabâ jhubâ' lakona. Sè lakè' bâdâ è lowar tho', ngalèlèng tho'. Sè binè' bâdâ è compo' èbâdâ, sè lakè' la ta' èbâdâ, ta' ngimami, ta' arabât ana'na. Wa imma li qillati dinihi, otabâ karna aghâmana. Sè lakè' lo' asa-pasa kancana. Lo' ajumadhân, sè binè' soleha. Maka sè binè' mènta tellak kalabân cara cèpon ghellâ' ngombâl. Maka nèka hokomma mubah. Artèna sè binè' lo' dhusa. Kèng sènga' paèkancèng bi' sè lakè', èkhulu', paèkancèng lo' alakè, lo' alakè polè. Wa imma li qubhi mandharihi, nomor empa'. Termasuk rèng binè' mubah akhulu' ka lakèna sè lakè' lo' ghântheng. Li qubhi mandharihi. Lo' ghântheng. Sè binè' ghântheng. Maka akhulu'. Intina nga' nèka, ghi, akhulu' nèka artèna hokomma wennang, kor cèpon ghi buru alasan-alasanna, alasanna maso' akal, bhender nga' ghi buru. Masalah tub. Bâdâ pertanyaan bab khulu'? Tadâ'? Bab khulu' nè, pertanyaan-pertanyaan. Èngghi padâ, Ka', cèpon ghellâ'. Èngghi kan nèka pertanyaan berarti, kaloppaèn lo' èterrangaghi nga' ghellâ'. Khulu' bhâreng iddah padâ. Cèpon apa? Khulu' bhâreng tellak, para' padâ karo kajâgâ ghellâ', cèpon ghellâ' pakè ombâl, bân jhughân mon la marè khulu', lo' bisa aruju', mon terro abâliyâ polè, mon ghi' lo' ghenna' tello', maka akad polè. Iddah bâdâ iddana napa enten pertanyaan kasaè? Padâ, padâ bâdâ iddana. Padâna tellak. Tellak iddana sanapa? Tello kalè soccèyan. Aburungngaghi khulu' nèka kan bisa gitu. Aburungngaghi? Umpamana la, terjadi khulu', la burung. Bagi polè. Mon ghi' lo' ètampanè, mon la marè dhâbuwâghi la jadi. Sè lakè' kan adhâbu, "Lè', kakè bi' engko' ètellak kor majâr 1 juta." Lè' mon sè binè' ghi' lo' nyambit, burung-burung bisa. Mon sè binè' nyambit, "Iyâ, Ka', bângal." Jadi adâ' burungan. Mon sè binè' la capo' nyambit. Mon tellak sè binè' adâ' bit-nyambidan mon tellak. Mon tellak kan sanèka rèng lakè'. "Lè', kakè tellak." Enjâ', tetep jadi mon tellak. Sè lakè', "Lè', kakè tellak." Pas binè', "Enjâ', engko' jhâ' tellak." Ya tetep jadi, jhâ' sè lakè' la marè adhâbu tellak. Nèka mon tellak, mon khulu', ghi' bâdâ bângkèdhâ. "Lè', kakè tellak, kor majâr 2 juta." Mon sè binè' ghi' lo' nyambit, "Enjâ', ko' lo' ghellem, ghi' tellak, ghi' rogi, iyâ, paèkon." Lah, nèka lo' jadi. Mon èburungngaghi sabellumma sè binè' nyambit. "Lè', kakè ètellak, kor majâr 2 juta. Bi' ko' kakè ètellak, Lè', kalabân majâr 2 juta." Pas sè binè' adhâbu, "Enten, lo' setuju kaulâ." Ah, berarti lo' jadi. Otabâ, "Lè', kakè bi' ko' ètellak majâr 2 juta." Sè binè' ghi' lo' nyambit pas èburung, oh, burung, burung, la burung. Dhâddhi mon khulu' bâdâ burungnga salama sè binè' ghi' lo' nyambit. Mon tellak adâ' burungan. Manabi ta' orèng sè akhulu', tellak itu, masa engko' itu. Napa? Ya, setelah akhulu', pas èburungan, pas anu, pas terro abâli polè. Napa ghi' engko' itu, napa paling bisa akad? Mon sè lakè' dhibi', lakèna dhibi'. Coba engka' saè ghellâ' pertanyaanna. Khulu' nèka bâdâ eddana napa enten? Padâ bâdâ eddana, enga' tellak biyasa. Eddana sanapa abiddhâ? Padâ nga' tellak biyasa. Mon teppa'na hamil sampè' rembi'. Mon lo' hamil, normal haidda sampè' tello soccèyan. Lah, cèpon ghellâ', orèng mon atellak khulu' sakalèyan, ghi' lo' toman tellak sampè' tello', atellak khulu' sakalèyan, lo' bisa aruju'. Mon abâliyâ polè, kodhu akad polè. Lah, cèpon Ka' Sufyan, orèng è dhâlem idda nèka mon akabin lo' essa. Nèka kan lakèna dhibi', bâ' essa. Lah, nèka termasuk sè essa untuk èkabin dhibi' nèka. Lo' nangghi adhântè' lo' bârâ idda. Sopama akhulu' ghi' ollè samènggu. Akhulu' ghi' ollè samènggu, sè binè' ajhâlânin idda. Ajhâlânin idda mon alakè rèng laèn kan lo' essa. Kodhu adhântè' lo' bârâ idda. Mungkin alakè lakèna nèka polè, akad polè, essa. Essa ollè. Mungkin lakèna sè akhulu' nèka dhibi'. Lambâ' kan marè. Dzi iddatin, dhâri sè lakè' dhibi'. Hamlan, hamlan khafifan, bisa jaga itu, bisa. Dhâddhi khulu' nèka è kènto lo' biyasa, cèpon ghellâ'. Dhâddhi kèng malè onèng hokomma tako' bâdâ, tako' bâdâ orèng bâl-ngombâl. Èngghi intina mon ètellak pakè ombâl, èngghi pas buruna khulu' bân laèn hokom, èngghi sanèka kan. Lo' bisa pang-ghâmpang rojâ' dhukè. Ghi' naghi akad polè. Mètong bân mon katellak, lowang, lowang. Dhâddhi tellak tung, tellak duwâ', lowang. Nèka karebbhâ bi' kaulâ kan nèka cè' bânnya'na bab khulu'. Nèka cokop èmaos sèttong saos, artèna bab khulu' nèka la ghi' bhuru kan la jellassaghi ombâl, pas terros idda, pas terros lo' bisa ruju' kecuali akad, pas terros napa ghellâ', mon saompama èkabin teppa' ngèdda bi' lakèna nèka dhibi', ollè nèka la cokop keterangan sè bâdâ dâri kitab laèn. Sè kèntone contona kèng ngangghuy contona mata bhâreng in ghellâ' ghi' sè li-bâli. Mata a'taitini, in a'taitini nèka li-bâli bân rowet. Bi' kaulâ lakar niyat lo' èmaosa, dhâddhi sè ngrebbhu polè langsung bab tellak. Sè ngrebbhu polè bab tellak. Bab tellak nèka sè saamponna khulu'. Sè saamponna khulu', sè ngrebbhu polè bab tellak. Nyatana cè' anona bab tellak nè. Mis-grimis. Ta' patè happy ya bahas bab tellak nè. Kèng mon lo' èbahas, bânnya' pertanyaan. Bânnya' pertanyaan. Masalah tuba' ghi, masalah tuba'. Khulu' nèka sè kodhâ tello', tello'. Khulu', tebbus, tellak. Dhâddhi mènta sè binè' adhâbu sanèka, "Ka', engko' nebbus abâ' 10 juta." Berarti nèka mènta tellak kalabân ngombâl 10 juta. Masalah tuba'. Qala laha, "Anti thalikun thalqatan khul'iyatan." Qala adhâbu pasèra lakè' laha dâri binè'. Anti dhinèng sampèyan. Thaliqun panèka ètellak. Thalqatan khul'iyatan kalabân tellak khulu'. Tellak khulu'. Au otabâ. Anti thaliqun at-thalaqal khul'i. Dhinèng sampèyan panèka ètellak kalabân tellak khulu'. Au anti thaliqatun thalaqan ba'inan. Anti dhinèng sampèyan panèka ètellak kalabân tellak ba'in. Walam yaltamis, bân ta' mènta pasèra rèng lakè'. Lakè, ta' mènta pasèra lakè. Qabulaz zaujati, dâ' narèmana binè. Waqa'a, maka dhâddhi ponapa tellak raj'iyan, halè tellak raj'i. Berarti lo' dhâddhi khulu' nèka. Lo' dhâddhi khulu'. Dhâddhi tellak biyasa. Dhâddhi, tolè disate, waqa'a raj'iyan, dhâddhi tellak raj'i, artèna dhâddhi tellak biyasa. Mè' dhâddhi tellak biyasa, polana lo' nyebbhut ombâl. Anti thaliqun kakè tellak. Makè sanajjhân nyebbhut thalqatan khul'iyatan, pagghun dhâddhi tellak biyasa, polana lo' nyebbhut ombâl. Waqa'a raj'iyan, maka dhâddhi tellak raj'i. Artèna mungkin tong duwâ', dhâddhi tellak raj'i, dhâddhi tellak biyasa, polana lo' nyebbhut ombâl. Mangkana cè' mon ghellâ' mon tellak khulu', nyebbhut ombâl. Kakè bi' engko' ètellak, Lè', kalabân 2 juta. Lè, nèka nyamana tellak khulu'. Idzil hasilu, karna dhinèng kesimpulan, min kalamihim, dhâri dhâbuna ulama, fi man, è dhâlem orèng, qala, sè adhâbu pasèra man, "Khala'tuki." Rèng lakè' adhâbu, "Khala'tuki." Bi' engko' èkhulu' sampèyan, Lè'. Sè lakè' adhâbu ka rajina, "Lè', sampèyan bi' kaulâ èkhulu'." Au fadaituki, otabâ fadaituki. Mènta tebbhus kaulâ dâ' sampèyan. Otabâ akad tebbhus, akad tebbhus kaulâ dâ' sampèyan. Akad khulu', akad tebbhus, masalan ompamana. Min ghairi dzikri malin, dhâri ta' nyebbhut arta. Lo' nyebbhut 1 juta, 2 juta. Wa nawa, bân aniyat pasèra rèng lakè', iltimasa qabuliha, dâ' nyoprè narèmana binè. Nawa aniyat pasèra lakè', iltimasa qabuliha, dâ' nyoprè narèmana binè. Wa kadza, bân sapanèka jhughân. Illam yanwihi, lamon ta' aniyat pasèra lakè' dâ' iltimas. Kama qala, wa kadhi bhârâng sè adhâbuwâghi dâ' ma Abu Makhramah, pasèra Abu Makhramah, wa Ibnu Sirajin, bân Ibnu Siraj. Wa qabilat, bân narèma pasèra rèng binè', fauron, dhuliyân. Sè koca' narèma dhuliyân nè langsung nyambit. "Khala'tuki, Lè', bi' engko' sampèyan èkhulu'." Pas sè binè' langsung nyambit, "Èngghi." Wuqu'uhu, panèka tomèbâna tellak. Ba'inan, kalabân tellak ba'in. Sè maksod tellak ba'in berarti tellak khulu'. Mon tellak ghellâ' raj'iyan berarti tellak biyasa. Coma ghellâ' tellak khulu' nèka ba'inan, tellak ba'in, tapè ba'in suro. Tolès ghi, takerrombor ghi. Ba'in suro, ba'in kubro, dâi. Mon lo' ètolès, pèlengngan sè maca dhibi'. Wuqu'uhu, tomèbâna tellak ba'inan, halè tellak ba'in. Maksodda, dhâddhi khulu' ongghu. Bimahril misli, kalabân majâr mahar misil. Nèka kan lo' nyebbhut arta. Sè lakè' adhâbu ka sè binè', "Lè', bi' kaulâ sampèyan èkhulu'." Pas sè binè' nyambit, "Èngghi." Maka nèka terjadi tellak khulu'. Terjadi tellak khulu'. Bânnè tellak raj'i, terjadi tellak khulu'. Pas kodhu majâr sanapa sè binè'? Kodhu majâr saokoran mahar sè biyasa. Berarti 500.000. Mon bâdâ rèng lakè' adhâbu ka sè binè', "Kakè ètellak hulu', Lè', 1 juta," berarti majâr 1 juta. Mon karo adhâbu, "Kakè èhulu', lo' nyebbhut pèssè 1 juta," maka sè binè' majâr akadhi mahar sè biyasa, antarana 300 ka 500. Fa in lam taqbal, maka lamon ta' narèma pasèra sè binè', artèna lo' nyambit. Pertanyaan bâdânan ghellâ'. Sè lakè' ahulu', sè binè' kodhu nyambit, kan sanèka. Saompama sè binè' ghi' lo' nyambit, pas èburungaghi, berarti burung. Mon sè binè' lo' nyambit, fala talaqa, maka tadâ' tellak, ittifaqan, kalabân sapakadhâ ulama. Abâli ka ghellâ', sè bâdâ nyambit ta' nyambiddhâ karo tellak hulu'. Mon tellak biyasa, rèng binè' lo' pakè kodhu nyambit ta' nyambit, tettep. Dhâddhi mon bâdâ rèng lakè' adhâbu kakè tellak, makè sè binè' nangès, sè binè' lo' tarèma, tettep dhâddhi mon tellak biyasa. Sè èterrangaghi kènto, lo' dhâddhi tellak mon sè binè' lo' narèma, lo' dhâddhi tellak mon sè binè' lo' nyambit, itu mon tellak hulu'. Fala talaqa, maka tadâ' tellak, ittifaqan, kalabân sapakadhâ ulama. Hulu'. Mon tako' èkaloppaè la kèngaè ghulu'. Aghulu'. Patako' pabâdâ bâr-kabâr budiyân, kocang anu rowa pèsa'an yâ, bhâreng binèna. Dâremma, kocang sè binè' aghulu', sè lakè' èmellèyaghin mobil. Adhu nyaman nèko. Aghulu' ongghu. Dhâddhi mon sè binè' lo' ghellem berarti lo' jadi hulu' nèka. Fa in lam taqbal fala talaqa. Ittifaqan. Sè binè' lo' ghellem. Dhâddhi kodhu padâ persetujuan, padâna jual beli. Jual beli kan kaulâ ngobângnga dhing orèng èjual. Mon dhing sè andi' bhârâng lo' ajual berarti lo' jadi. Mara, Lè', kakè mènta tellak ketto'. Kan apa bâdâ rèng binè' nèka mènta tellak tho', tapè sè lakè' lo' nellak. Tapè sè lakè' kerrèng, atampèlè, atokar, atampèlèngan, tapè lo' ghellem nellak. Lem Jum'at beccè', lem Satto atokar, lem Sennèn ghi' lo' dâteng, lem Rebbhu dâteng kèng ghi' peggel, sè lem Jum'at akellon polè. Lem Satto tokar polè. Sè binè' mènta tellak, lo' tellak. Adi-budina ca' sè lakè', "Mara, Lè', kakè mènta tellak tello', satèya ètellakè. Kakè satèya ètellakè, èpaèkowa kalabân ngombâl sepeda motor." Maka nyamana akhulu'. Dhâddhi, kennèng ghâbây solusi untuk orèng binè' sè biyasa mènta tellak, tapè sè lakè' lo' ghellem. Bânnya' begitu. Orèng binè' mènta tellak, sè lakè' lo' ghellem. Pola mon èombâlin sepeda motor, ghellem. Tellak kok kaè mellagina sepeda motor Erking sè anyar, pas ghellem. Pas nyarè rèng binè' polè, kok andi' motor anyar. Dhâddhi khulu' nèka padâna jual beli. Sè binè' kodhu nyampit. Wa rajjaha Ibnu Hajarin, bân ngunggulaghi pasèra Ibnu Hajar. Annahu saongghuna lakè', idza lam yanwi, nalèkana ta' aniyat pasèra lakè', iltimasa qabuliha, dâ' nyoprè narèmana binè'. Dâ' nyoprè narèmana binè', yaqa'u maka dhâddhi ponapa tellak raj'iyan kalabân tellak raj'i. Qabilat padâ saos narèma pasèra binè' am la otabâ ta' narèma. Narèma otabâ ta' narèma. Kama law nafa akadhi masalah law nafa, lamon matadâ' pasèra, matadâ' nèka artèna ta' nyebbhut. Law nafa lamon ta' nyebbhut otabâ lamon matadâ' otabâ anafèyaghi pasèra lakè' al-iwadha dâ' ombâl. Lafdhon kalabân lafat, au qasdan otabâ kalabân sajjhâ. Fayaqa'u, maka tomèbâ ponapa tellak, tellak raj'i. Mon adhâbu khala'tuki, lo' aniyat khulu', lo' aniyat adântè' sè binè' nyambit. Kèng aniyat nalaga biyasa, lo' aniyat nalaga khulu'. Maka ya terjadi talak raj'i. Bânnya' ghellâ' sè bâca nèka. Khulu' nèka makro mon sanèka. Rèng binè' sè mènta tellak ka lakèna sè ngombâl itu kèng terro alakèya orèng laèn. Andi' pacaran kan tana. Ya mon tèmbhâng selingkuh pa' azina kan dhusa. Mon kèng nèka mènta khulu' ka lakèna makro kènga. Rèng binè' la lo' patè kenceng ka lakèna pas èghudhâ rèng lakè' laèn. Mungkin azina kan rosak, haram, dhusa rajâ. Zina muhson, hokomanna ghi' rajam. Lah mungkin akhulu' makro, kor lakèna campur ghellem. Rèng binè' la andi' lakè, tapè korang mapan, korang bahagia. Pas èghudhâ rèng lakè' laèn, ollèna WA otabâ ollèna inbox otabâ ollèna TikTok. Dhâddhi pas rosak rumah tanggana. Sè binè' la lo' kenceng ka lakèna, marghâna andi' pacar. Padhâbu ka sè lakè', "Ka', engko' mènta tellak, Ka'." Nah, dhâddhi niyaddhâ sè binè' mènta tellak ka sè lakè', padahal lakè nèka lo' jahat, lo' kerrèng, lo' atokolan. Biyasa, kèng coma sè binè' samangkèn mangghi rèng lakè' sè lebbi oke. Dhâddhi pas mènta tellak kalabân cara khulu' niyat ngombâlâ, maka nèka hokomma makro. Èterrangaghi dâlem kètab nèka, "Wa tata'akkadul karahatu fil halataini." Dhâddhi makro muakkad, cè' makrona è dâlem duwâ' kabâdâ'ân. Sèttong, an tamila ila ghairihi, sè binè' senneng ka rèng lakè' laèn. Wa targhaba fi nikahihi, terro alakèya rèng lakè' laèn. Fatukhali'u zaujaha, pas mènta tellak khulu' ka lakèna. Litangkiha man malat ilaihi wa raghibat fihi. Terro alakèya ghellâ' sè rèng lakè' laèn. Nemmo rèng lakè' sè lebbi ghântheng, sè lebbi sehat, sè lebbi oke, sè lebbi andi', pas lakèna èbuwângnga mènta tellak kalabân cara akhulu', èngghi hokomma tata'akkadul karahatu. Cè' makrona sanèka. Ya, tèmbhâng ca'na ghellâ' pagghun andi' lakè tapè aselingkuh. Wah, nèka dhusa rajâ. Nah, dhâddhi mungkin ghi' buru berarti ghi' pèlak nèka, ghi' pendhânan. Ghi' pendhânan sè binè' kèng terros terrang ka sè lakè' mènta tellak, sè lakè' èombâlin, kor tellak, marè tellak ongghu laghi', dântè' lo' bârâidâ, alakè rèng lakè' laèn. Artèna secara agama lo' ngalakonè dhusa, lo' ngalakonè perzinahan, kèng alakè rèng lakè' laèn. Nèka carètana sinetron biyasana. Iyâ, Man, rosak. Ya, tèmbhâng selingkuh jhung rosaghân. Polana sè lakè' sabbhâr, lo' atokolan, pas sè binè' sala secara agama ghi' dhusa rajâ, zina muhson ka sè lakè' khianat. Jhung sadisen. Mungkin ca'na buru mènta tellak, èombâlâ ka, marèna tellak, laghi' lo' bârâidâ, pas alakè polè kan secara agama lo' ngalakonè zina. Alakè polè. Ya, mon jhubâ' ya tetep jhubâ'. Jhârân la andi' lakè mè' ghi' andi' pacar. Ya, nyamana ca'na buru kennèng ghudhâ'ân. Dhâddhi nga' nèka rè kan. Bânnya' terjadi. Sè terjadi bânnya' ghellâ' kissa. Sè lakè' lo' ghellem nellak. Padahal rumah tangga lo' beccè'. Niyaddhâ sè lakè' kèng malè sè binè' ta' katomanan lè ta' alakè polè. Maka nèka solusi sè binè' mènta tellak kalabân majâr. Mas'alatus syin. Anu, sè bâbâ'ân nè, sè bâbâ'ân. Mas'alatul kaf. Nèka jhârengan cèpon ghi' buru, intina penjelasan tentang khulu' kan sudah, anu, ta' èngghi, ampon paham ta' èngghi? Tellak, ombâl, pas terros ca'na buru hokomma èngghi lo' ponapa, bahkan cèpon ghi' buru rèng binè' andi' pacaran terro alakèya polè, lakèna sè adâ'na èbuwâng kalabân cara tellak khulu', ghi' lo' ponapa jhughân, lo' haram, hokomma makro, kèng cè' makrona. Pas terros cèpon ghi' buru, khulu' nèka jhughân bâdâ eddana, Terros bhidhâna ca'na ghellâ', bhidhâna lo' bisa rujuk, mon abâliyâ polè akad polè. Samangkèn masalah tukaf. Qala khala'tuki bi alfin. Lah, mon ca' Arab nga' nèka sè kodhâ. Qala adhâbu pasèra lakè', "Khala'tuki bi alfin," aghulu' kaulâ dâ' sampèyan kalabân 1000. Lè', kakè bi' engko' ètellak ghulu' 1000. Mon samangkèn 1000 nèka kan sajuta. Faqabilat, maka narèma pasèra sè binè'. Sè binè' adhâbu nyambit, "Èngghi, iyâ, ghellem." Lah, nèka nyamana qabilat. Mon ca'èpon partanyaan bâdânan ghellâ', mon sè binè' lo' nyambit, mon sè binè' lo' nyambit ghellâ', fala talaqa, lo' jadi. Otabâ sè binè' ghi' lo' nyambit, sè lakè' burung. Kakè bi' engko' èghulu', lè', ètellak ghulu' 1000. Ternyata sè binè' ghi' lo' nyambit, sè lakè' burung, maka burung. Mon capo' nyambit, adâ' burungan. "Khala'tuki bi alfin," aghulu' kaulâ dâ' sampèyan kalabân 1000. Faqabilat, maka narèma pasèra sè binè', nyambit èngghi. Iyâ, ghellem. Walam tadzkur, bân ta' nyebbhut pasèra sè binè', al-alfa, dâ' 1000. Yâ, sè binè' lo' naghi nyebbhut, jhâ' la marè sebbhut bi' sè lakè'. Engko' nellak ghulu' ka kakè, lè', 1000. Sè binè' karo nyambit, "Oke." Au qalat, otabâ adhâbu pasèra sè binè', "Thalliqni bi alfin." Sè binè' sè mènta kadâ'. Mon binè' mènta kadâ', contona nga' nèka ghulu. "Thalliqni bi alfin," nellakâ sampèyan dâ' kaulâ kalabân 1000. Artèna kalabân ombâl 1000. Dhâddhi, ghâdhun santrè jhâ' sala paham. Bânnè tellak 1000 ca'na ghellâ', tellak tello', tellak 10, tellak 100, tellak 1000. Bânnè tellak 1000 maksodda. Tellak kalabân ngombâl 1000. Bâdâ bâ'eng. Sè binè' adhâbu, "Thalliqni bi alfin," nellakâ sampèyan dâ' kaulâ kalabân 1000. Artèna, engko', Ka', tellak, Ka', èombâlâ pèssè 1000. Faqala, maka adhâbu pasèra lakè', "Thallaqtuki." Nyambit sè lakè', "Iyâ, bi' engko' kakè ètellak." Sè lakè' lo' naghi nyebbhut 1000, polana sè binè' marè nyebbhut 1000. Faqat malolo. Banat, maka dhâddhi tellak ba'in. Maksodda maka dhâddhi tellak ba'in, khulu'un essa. Banat, maka dhâddhi tellak ba'in. Artèna dhâddhi tellak khulu'. Artèna khulu'un essa. Tolès ghi banat. Cedhâ la mosèki. Banat maka dhâddhi tellak ba'in, artèna khulu'un essa. Banat maka dhâddhi tellak ba'in pasèra rèng binè' bihi kalabân alfin. Berarti sè binè' wajib majâr 1000, bân sè lakè' narèma pèssè 1000, halal. Pas keduanya ini nyamana apèsa'an. Apèsa'an kalabân cara tellak khulu'. Jelas, ghi? Bâdâ partanyaan polè? Tadâ'? Sè na-karèna è dâlem bab khulu' nè. Ghellâ' kan ècontowaghin, khulu' nèka ngangghuy obâng, ngangghuy sepeda motor, ngangghuy roma, otabâ ngangghuy mas kabin sè èotang sè ghi' lo' èbâjâr, kor jhâ' mènta mas kabin sè èotang ètellak. Padâ, berarti seakan-akan ombâllâ mas kabin sè èotang ghellâ' èpabâli. Lo' nangghing majâr, èbebasaghi dâri otangnga, maka khulu'. Intina, mon pakè ombâlân arta sè èbâghi ka sè lakè', dhâbuna Gus Murtado ghellâ', mon sapa bânnè sè binè', mattowana otabâ rèng laèn, tarètanna sapopona padâ. Anu, kemma ghi, bâdâ, Musaki, tanya'aghi ka roma, Musaki. Musaki, Musaki. Ki. Suemi, Suemi, èntarèn ka na'-kana' binè' è roma. Dhuli. Tè Ma' Kulsum adâ'. Anu, Tè Saruni, Ka' Runtut. Bâdâ. Lo' andi' partanyaan, ko? Iyâ, ngantok kabbhi. Mon kaulâ ngantok rè-marè, lakon cè' jâ-kajâna tako' talambâs. Conto sè bânnya' nèka bi' kaulâ lakar nèyat lo' èmaos. Conto sè bânnya', jhâ' padâ contona nèka, kèng pagghun sampèyan mon majâr, sampèyan mon sanèka, sampèyan mon anu, sè bânnya' nèka. Mangkana lam Rebbhu polè langsung atolako. Sè marèna bab tellak nèka sè penting èngghi bab iddah. Bab iddah, bab rujuk, pas kabudina bab nafaqah. Ya, intina nèka rencanana kan sampè' lèn Rebbhâ pagghun bab pernikahan bân sè kait bab nikahan sampè' lèn Rebbhâ. Mè' pola kajâpo' lastarè sampè' lèn Rebbhâ. Sè dâlem iddah nèka kan bânnya' sè penting è dâlem bab iddah. Mon lastarèna lèn pasa'an, budiyân lèn Syawal, aobâ pembahasan, bânnè bab nikah arè kan. Bab napa sanèka arè kan? Otabâ khusus abahas bab terkait bhâreng janazah, bhâreng napa, ziarah kubur, bhâreng tahlil, sè biyasa kèsa. Otabâ bab jual beli. Bab jual beli nyamana kètab muamalat. Muamalat. Nèka aslina kan bânnè kènè loncat. Pon sabbhân mon sè dâri adâ', dâri bab wudu sampè' bab solat, kan lakar lastarè maos sè lambâ'. È kemma, Ruk, èntarè na'-kana' buru, Ruk. Èntarè. Sanyatana bâktona ghi' lo' dâpa', korang saparapat. Abahas pertanyaan, pola bâdâ pertanyaan. Tadâ' pertanyaan. Jhârângan sè èmaosa contona sè è kètabbhâ cè' anona, cè' berrâ'. Kemma pertanyaan? Hah? Pertanyaan bab tana, bânnè bab khulu'. Dâ' remma bab tana. Pas songay jhâ' abiluk, teppa' è bâ'â. Iyâ, teppa' è bâ'â. Tanana orèng jhân rajâ, tanana ètto ka jhân kènè'. Nontodhâ ka sapa? Nontodhâ ka Pangèran, ya kan? Bânnya' terjadi, bânnya' terjadi. Bânnya' terjadi. Kan bânnè kènè' anu dhibi' kan, kan asongay jhâ' abiluk. Apa baca buru? Tana lao' songay, bhâreng lajâ songay, sèng di-budina songay jhân ka lao'. Jhân ka lao' apa jhân ka lajâ? Jhân ka lajâ. Berarti mon songay jhân ka lajâ, tanana rèng sè lajâ'ân jhân tadâ'. Tanana rèng lao'. Mè' bisa jhân bânnya'. Èpakabâbâ dâ'. Mungkin bi' orèngnga sè èlandhu' berarti kènè' kadhengki jhân ka lajâ. Mungkin bânnè bi' orèngnga bisa jadi. Mungkin bi' orèngnga jhân èara'aghi. Jhân tandhes ka lajâ, jhân copè'. Mungkin èlandhu', jhâ' landhu'. Mungkin ada mati bisa jadi. Wallahu a'lam. Bâdâ jhâ' pembahasan, kèng ko' ta' anu. Bânnya'. Oke, lontakong, lontakong, apa seperti anu. Mungkin songay abiluk dhibi'. Biluk polè bhâi, Mat. Biluk polè. Kan songay campur abiluk, biluk polè songay. Lo' bisa. Lo' bisa. Landhu'. Mon sè andi' rèng lao', lo' ngala' tanana rèng lajâ, kan lo' sampè' ngallè ka tanana rèng lajâ, kan ngala' tanana songay. Ngala' tanana songay. Songay, iyâ, sè ngallè ka tanana orèng, musibana rèng lajâ. Mangkana campur jhâ' landhu' malè lo' ngallè songay, yâ. Mungkin Mangkana landhu' ngallè song, yâ. Mungkin ngallè dhibi' ca' bhuru jhâ' tanana rèng lao', lo' atamba bhâreng tanana rèng lèjâ, kèng atamba bhâreng songay, songay yâ ngallè. Sobung buru ghârâ'â buru. Asolat ghârâ'â. Solat ghârâ'â berjemaah otabâ kadhibi'. Kadhibi' padâ, berjemaah saè. Mon berjemaah bâdâ khotbana. Solat ghârâ'â nèka, anu, du kalè, du raka'at, tapè du kalè ruku' per raka'at. Dhâddhi empa' ruku' sadhâjâna. Fatihana dhibi' kalè. Èngghi kaulâ abhâjâng kadhibi' buru ghârâ'â. Abhâjâng kadhibi' lem kamar, lo. Maghrib ka Isya molaè ghellâ'. Èngghi. Èpalanjhâng. Nèka 100 mèghi' ngara nèka. Berhubung sè rabu lo' sampè' 100. Kèng bânnè jhuko' ajâm. Bânnè jhuko' tellor. Jhuko' sabellâsân. Bhâjheng, no. Jhuko' sabellâsân. Bhâjheng, bhâjheng. Sabellâsân. Karèna bâgi santrè lagi. Èngghi karana saka'dinto nèka bâdâna bab khulu', intina bab khulu' akadhi ghi' buru, tèngghi. Sambil lalu budiyân sè ngèmaos è dâlem bab tellak, rèken kan kabâca polè bab khulu' nèka. Artèna bhidhâna cè' pon ghellâ', mon tellak, tellak biyasa, mon khulu' pakè ombhâl. Bâdâ hokom sè padâ, bâdâ sè laèn. Sè padâ, padâ bâdâ eddâna, kan sanèka. Padâ dâri rèng lakè', sè binè' kèng matabâr pertamana. Sè lakè' pas adhâbuwâghi. Paterros, èngghi khulu' lo' biyasa èlakonè, cè' pon ghi' buru, polana kènto lo' biyasa. Tapè ghâning ghâbây solusi nalèkana bâdâ rèng lakè' cè' ta' ghellemma nellak, padahal kabâdâ'ân rumah tangga la lo' bhâghus. Maka sè lakè' ombhâli saos, makè bi' mattowana padâ. La tellak, Cong, èberri'na sapè, pas nyèngghâ, kowa. Dhâddhi malè pas lobâr sanèka. Dhâddhi hokom nga' nèka lo' ponapa sanèka. Tèmbhâng cè' pon ghi' buru wat-marwat. Wat-marwat. Dhâddhi ombhâlin kor tellak lènèngana bisa, nyamana khulu'. Ponapa sè bhendher dâri ghi' buru katerrangan, mandhâr manfaata bân dhâddhi èlmo, manabi sala mandhâr èsapora. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâna atas rabuna, mandhâr padâ'â dhâddhi kabulâna Ghustè Allah, èparèngè bârâs, sehat, lanjhâng omor. Lanjhâng omor, ya Allah, ibadah è dâlem kasaèan, èparèngè husnul khotimah, bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Rèng seppo sè ghi' bâdâ mandhâr èraksa'ah, sadhâjâna kalowarga sè ampon sèdhâ mandhâr èparènga jembhâr è dâlem kobhurra bân salamet. Mandhâr paghi' èpapolonga sadhâjâ kalowarga bân ru-ghuru bân sadhâjâna è sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.